Hati yang demikian tidak menjadikan amal zahir dan amal batin, walau berapa banyak sekalipun, sebagai alat untuk tawar-menawar dengan Tuhan bagi mendapatkan sesuatu. Sadarilah olehmu, amalan tidak menjadi perantaraan di antaranya dengan Tuhannya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita akan membahas keadaan orang yang bersandar kepada amalan zahir dan amalan batin. Siapa tahu di antara kita masih banyak yang belum mengetahui rahasia di balik hakikat amal ibadah yang sesungguhnya. Bagaimana akibatnya untuk kita jika sekiranya kita tidak mengetahui dan tidak tahu cara beramal yang sebenar-benarnya? Untuk itu jangan pernah bosan untuk mengikuti terus pengajian di dalam channel YouTube Belajar Ilmu Makrifatullah, Jalan Mengenal Allah ini. Ketahuilah, amal boleh dibagi kepada dua jenis, yaitu perbuatan zahir dan perbuatan hati atau suasana hati yang terhubung dengan perbuatan zahir itu. Beberapa orang boleh melakukan perbuatan zahir yang serupa, tetapi suasana hati berhubung dengan perbuatan zahir itu tidak serupa. Ketahuilah, kesan amalan zahir kepada hati berbeda antara orang yang satu dengan orang yang lain. Soal, seperti apakah yang dikatakan orang yang bersandar kepada amalan zahir dan amalan hati? Jawab, jika amalan zahir itu mempengaruhi suasana hati, maka hati itu dikatakan bersandar kepada amalan zahir. Dan jika hati dipengaruhi juga oleh amalan hati, maka hati itu dikatakan bersandar juga kepada amal sekalipun dianya amalan batin. Soal, lalu seperti apakah yang dikatakan orang yang tidak bersandar kepada amal zahir dan amal batin? Jawab, hati yang bebas daripada bersandar kepada amal, sama ada amal zahir atau amal batin, adalah hati yang menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan meletakkan pergantungannya kepadanya tanpa membawa sebarang amal zahir atau amal batin, serta menyerah sepenuhnya kepada Allah tanpa sebarang takwil atau tuntutan. Hati yang demikian tidak menjadikan amal zahir dan amal batin, walau berapa banyak sekalipun, sebagai alat untuk tawar-menawar dengan Tuhan bagi mendapatkan sesuatu. Sadarilah olehmu, amalan tidak menjadi perantaraan di antaranya dengan Tuhannya. Orang yang seperti ini tidak membataskan kekuasaan dan kemurahan Tuhan untuk tunduk kepada perbuatan manusia. Allah yang maha berdiri dengan sendiri, berbuat sesuatu menurut kehendaknya, tanpa dipengaruhi oleh siapa dan sesuatu. Apa saja yang mengenai Allah adalah mutlak, tiada had, sempadan dan perbatasan. Oleh karena itu, orang arif tidak menjadikan amalan sebagai sempadan yang membelenggu ketuhanan Allah, atau kata lainnya memaksa Allah berbuat sesuatu menurut perbuatan makhluk. Ketahuilah, perbuatan Allah berada di hadapan dan perbuatan makhluk di belakang. Tidak pernah terjadi Allah mengikuti perkataan dan perbuatan seseorang atau sesuatu. Memang benar, sebelum menjadi seseorang yang arif, hati manusia memang berhubung rapat dengan amalan dirinya, baik amalan zahir maupun amalan yang batin. Soal, seperti apakah tanda-tanda manusia yang kuat bersandar kepada amalan zahir dan orang yang kuat bersandar kepada amalan batin? Jawab, manusia yang kuat bersandar kepada amalan zahir adalah mereka yang mencari faidah keduniaan, dan mereka yang kuat bersandar kepada amalan batin adalah mereka yang mencari faidah akhirat. Kedua-dua jenis manusia tersebut berkepercayaan bahwa amalannya menentukan apa yang mereka akan peroleh baik di dunia dan juga di akhirat. Kepercayaan yang demikian kadang-kadang membuat manusia hilang atau kurang pergantungan dengan Tuhan. Pergantungan mereka hanyalah kepada amalan semata-mata, ataupun jika mereka bergantung kepada Allah, pergantungan itu bercampur dengan keraguan. Soal, seperti apakah tandanya orang yang dikatakan dia bergantung kepada Allah, namun pergantungannya itu bercampur dengan keraguan?
Jawab, seorang manusia boleh memeriksa diri sendiri, apakah kuat atau lemah pergantungannya kepada Allah. Soal, bagaimanakah caranya? Jawab, lihatlah kepada hati. Apabila kita terperosok ke dalam perbuatan maksiat atau dosa, jika kesalahan yang demikian membuat kita berputus asa daripada rahmat dan pertolongan Allah, itu tandanya pergantungan kita kepadanya sangat lemah. Sebagaimana bunyi firman-Nya yang artinya, wahai anak-anakku, pergilah kamu, carilah berita tentang Yusuf dan saudaranya, dan jangan kamu putus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya yang berputus asa dari rahmat Allah hanyalah orang-orang yang kafir. Al-Quran Surat Yusuf ayat 87. Ayat ini menceritakan bahwa orang yang beriman kepada Allah meletakkan pergantungan kepadanya walau dalam keadaan bagaimana sekalipun. Pergantungan kepada Allah membuat hati tidak berputus asa dalam menghadapi dugaan hidup. Kadang-kadang apa yang diingini, direncanakan dan diusahakan tidak mendatangkan hasil yang diharapkan. Kegagalan mendapatkan sesuatu yang diingini bukan bermakna tidak menerima pemberian Allah. Selagi orang itu beriman dan bergantung kepadanya, selagi itulah dia melimpahkan rahmat-Nya. Ketahuilah olehmu akan hal ini, karena ini sering terjadi kepada kehidupan kita sehari-hari. Kegagalan memperoleh apa yang dihajatkan bukan bermakna tidak mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa juga yang Allah lakukan kepada orang yang beriman pasti terdapat rahmat-Nya, walaupun dalam soal tidak menyampaikan hajatnya. Keyakinan terhadap yang demikian menjadikan orang yang beriman tabah menghadapi ujian hidup, tidak sekali-kali berputus asa. Mereka yakin bahwa apabila mereka sandarkan segala perkara kepada Allah, maka apa juga amal kebaikan yang mereka lakukan tidak akan menjadi sia-sia. Orang yang tidak beriman kepada Allah berada dalam situasi yang berbeda. Pergantungan mereka hanya tertuju kepada amalan mereka yang terkandung di dalamnya ilmu dan usaha. Apabila mereka mengadakan sesuatu usaha berdasarkan kebolehan dan pengetahuan yang mereka ada, mereka mengharapkan akan mendapat hasil yang setimpal. Jika ilmu dan usaha termasuklah pertolongan orang lain, namun gagal mendatangkan hasil, mereka tidak mempunyai tempat bersandar lagi. Jadilah mereka orang yang berputus asa. Mereka tidak dapat melihat hikmah kebijaksanaan Allah yang mengatur perjalanan takdir, dan mereka tidak mendapat rahmat darinya. Jika orang kafir tidak bersandar kepada Allah dan mudah berputus asa, di kalangan sebagian orang Islam juga ada yang demikian, bergantung setakat mana sifatnya menyerupai sifat orang kafir. Orang yang seperti ini melakukan amalan karena kepentingan diri sendiri, bukan karena Allah. Orang ini mungkin mengharapkan dengan amalannya itu dia dapat mencapai kemakmuran hidup di dunia. Dia mengharapkan semoga amal kebajikan yang dilakukannya dapat mengeluarkan hasil dalam bentuk bertambah rezekinya, kedudukannya atau pangkatnya. Orang lain semakin menghormatinya, dan dia juga dihindarkan daripada bala penyakit, kemiskinan dan sebagainya. Bertambah banyak amal kebaikan yang dilakukannya, bertambah besarlah harapan dan keyakinannya tentang kesejahteraan hidupnya. Sebagian kaum muslimin yang lain, mereka mengaitkan amal kebaikan dengan kemuliaan hidup di akhirat. Mereka memandang amal soleh sebagai tiket untuk memasuki surga, juga bagi menjauhkan azab api neraka. Soal, bagaimanakah keadaan kerohanian orang yang bersandar kepada amal? Jawab, kerohanian orang yang bersandar kepada amal sangat lemah, terutamanya mereka yang mencari keuntungan keduniaan dengan amal mereka. Mereka tidak tahan menempuh ujian. Mereka mengharapkan perjalanan hidup mereka senantiasa baik dan segala-galanya berjalan menurut apa yang dirancangkan. Apabila sesuatu itu berlaku di luar sangkaan, mereka cepat naik panik dan gelisah. Bala bencana membuat mereka merasakan bahwa mereka adalah manusia yang paling malang di atas muka bumi ini.
Bila berjaya memperoleh sesuatu kebaikan, mereka merasakan kejayaan itu disebabkan kepandaian dan kebolehan mereka sendiri. Mereka mudah menjadi ego serta suka menyombong. Apabila rohani seseorang bertambah teguh, dia akan melihat amal itu sebagai jalan untuknya mendekatkan diri dengan Tuhan. Hatinya tidak lagi cenderung kepada faedah duniawi dan ukhrawi, tetapi dia berharap untuk mendapatkan kurniaan Allah seperti terbuka hijab-hijab yang menutupi hatinya. Dan ada juga orang yang merasakan amalnya yang membawanya kepada Tuhan. Dia sering mengaitkan pencapaiannya dalam bidang kerohanian dengan amal yang banyak dilakukannya seperti berzikir, bersembahyang sunat, berpuasa dan lain-lain. Bila dia tertinggal melakukan sesuatu amal yang biasa dilakukannya, atau bila dia tergelincir melakukan kesalahan, maka dia merasa dijauhkan oleh Tuhan. Inilah orang yang pada peringkat permulaan mendekatkan dirinya dengan Tuhan melalui amalan thariqat tasawuf. Jadi, ada golongan yang bersandar kepada amal semata-mata, dan ada pula golongan yang bersandar kepada Tuhan melalui amal. Kedua-dua golongan tersebut berpegang kepada keberkesanan amal dalam mendapatkan sesuatu. Golongan pertama kuat berpegang kepada amal zahir, yaitu perbuatan zahir yang dinamakan usaha atau ikhtiar. Jika mereka tersalah memilih ikhtiar, hilanglah harapan mereka untuk mendapatkan apa yang mereka hajatkan. Ahli thariqat yang masih di peringkat permulaan pula kuat bersandar kepada amalan batin, seperti sembahyang dan berzikir. Jika mereka tertinggal melakukan sesuatu amalan yang biasa mereka lakukan, akan berkurang harapan mereka untuk mendapatkan anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam perkara bersandar kepada amal ini, termasuklah juga bersandar kepada ilmu, sama ada ilmu zahir atau ilmu batin. Soal, apakah maksud ilmu zahir dan ilmu batin? Jawab, ilmu zahir adalah ilmu pentadbiran dan pengurusan sesuatu perkara menurut kekuatan akal. Dan ilmu batin pula adalah ilmu yang menggunakan kekuatan dalaman bagi menyampaikan hajat. Dia termaksudlah menggunakan ayat-ayat Al-Quran dan jampi atau mantra. Kebanyakan orang meletakkan keberkesanan kepada ayat, mantra, dan usaha, hingga mereka lupa kepada Allah yang meletakkan keberkesanan kepada tiap sesuatu itu. Seterusnya, sekiranya Tuhan izinkan, kerohanian seseorang meningkat kepada makam yang lebih tinggi, nyata di dalam hatinya maksud kalimat, tiada daya dan upaya kecuali beserta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga Allah berfirman yang artinya, padahal Allah yang menciptakan kamu dan apa yang kamu perbuat. Al-Quran Surat Asy-Syafat ayat 96. Orang yang di dalam makam ini tidak lagi melihat kepada amalnya, walaupun banyak amal yang dilakukannya, namun hatinya tetap melihat bahwa semua amalan tersebut adalah kurniaan Allah kepadanya. Jika tidak karena taufik dan hidayah dari Allah, tentu tidak ada amal kebaikan yang dapat dilakukannya. Segala-galanya adalah kurniaan Allah dan menjadi miliknya. Orang ini melihat kepada takdir yang Allah tentukan, tidak terlihat olehnya keberkesanan perbuatan makhluk termasuk perbuatan dirinya sendiri. Makam ini dinamakan makam arifin, yaitu orang yang mengenal Allah. Golongan ini tidak lagi bersandar kepada amal, namun mereka lah yang paling kuat mengerjakan amal ibadah. Soal, seperti apakah orang yang masuk ke dalam lautan takdir? Jawab, orang yang masuk ke dalam lautan takdir, dia ridho dengan segala yang ditentukan Allah, akan senantiasa tenang, tidak berduka cita bila kehilangan atau ketiadaan sesuatu. Mereka tidak melihat makhluk sebagai penyebab atau pengeluar kesan. Memang di awal perjalanan menuju Allah, seseorang itu kuat beramal menurut tuntutan syariat. Dia melihat amalan itu sebagai kendaraan yang boleh membawanya hampir dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin kuat dia beramal, semakin besarlah harapannya untuk berjaya dalam perjalanannya.
Apabila dia mencapai satu tahap pandangan mata hati terhadap amal mulai berubah. Dia tidak lagi melihat amalan sebagai alat atau penyebab. Pandangannya beralih kepada kurniaan Allah. Dia melihat semua amalannya adalah kurniaan Allah kepadanya, dan kehampirannya dengan Allah juga kurniaannya. Seterusnya terbuka hijab yang menutupi dirinya, dan dia mengenali dirinya dan mengenal Tuhannya. Dia melihat dirinya sangat lemah, hina, zahir, serba kekurangan dan fakir. Tuhan adalah maha kaya, berkuasa, mulia, bijaksana dan sempurna dalam segala segi. Bila dia sudah mengenali dirinya dan Tuhannya, pandangan mata hatinya tertuju kepada kodrat dan iradat Allah yang mengendalikan segala sesuatu dalam alam maya ini. Jadilah dia seorang arif yang senantiasa memandang kepada Allah, berserah diri kepadanya, bergantung dan berhajat kepadanya. Dia hanyalah hamba Allah yang fakir.